Teliamurani simi Omorpur via Ompinagar thanglaisuni lama hamya belaino jwngjal kwlaijak. Amchaini lukurok laithanai salobo haino borok lama swnamwi rinani sanwi lama kasulaikha. Phiyaba mungsa yapri naharjakya wngwi Ompichora Salka parani lukurok haino hai lama kasulai phiyokha. Omorpur divisionni SDO daktino lama swnamjaknai hwnwi kok rimani tabukbo swnamjakya lama. Ompichora village lukurok haino hai lama kasukha. Lahar kasumani koktwma manwi lahar kasumani thaio sokphaikha Ompi blockni BDO, Omorpur division PWD bedini executive engineer Anup Debbarma tei TWS bedini SDO bo haino lama kasuma thaio phaiwi lukurok bai koklam salaikha. Tabuk nainani haphangni phaisingtwi bwswk dakti lamani samung chengjakno naisinglaijak lukurok. Chini demand marinai. Nangkhe choba cholinai. Kebo MLA rinai tongo naidi. Omo alka. Alka jaga rokni tongo, Korbuk, tei alka tongo, Killa rokni tongo, sabo MLA rinai tongo naidi, ang ma sari. Ang rohorkha chini oroni Ompini total ek, dui, tin, charta rohorkha. Teibo tongo oro jaga hi Rangdong, Twisa, Bangla Moddo Para oro jaga. Tei kaisa tongo Ompichora bisini bisini ko. Construction of RCC footbridge over Ompichora at Jolaiya Para. Total oro Ompini charta rohorkha. Sudu RCC footbridge ni kok. Omte ebe ba se mapha phunogo, omte eke copy phunogo chwngno. No, omono samung already khaijak na. Lama bridge ang hai. Kintu ang chini khai block block i choli ni khai ano handover khai nangnai. Ma khai dai. Handover khai phuru omte ma khai dai kintu. Sudu kagoj bai khai khe simi ya. Nini o jaga. Je lama thangmani, a lamani kagoj potro joto ano jaga mai nang. Mari nai. Ang jokhon black top khai phuru khai case khai ni. Chini Salkapara ni amchai chini lukurok borokni belai kheno jwngjal, abo borokni long pending demand. Semago omo hai khe borok road blockade khaijak Salka kamini borok rok. Even borokni Chaudhary soho borok socially phaigwi tini road blockade khaibaikha borokni demand no fulfill khaidi hinwi. Hwnkhe o jaga phai manjak phai chini BDO saheb tongo, chini executive saheb tongo, tei chini senior leader tongo o jaga. Borok bo phaigwi chuba phaikha tei police prosason tongo, tei kwbangma chini DCM tongo, kwbangma line department ni jara charge o tongnai rok, borok bo phaigwi tini ni road blockade o phaigwi borok ni demand no borok buchi phaikha, realize khai phaikha, jate bwskango chwng bahai khe borok ni demand no fulfill khai man. Amo hai koklam rok salaimani bisingtwi borok bai kaisa agreement wng thangkha. 31 tarik May ni bisingo chwng kaisa lama bebosta khaini bagwi koklam rok salaikha, agreement rok khaikha. Aboni bagwi borok je tini lama kasumani chaya kwrwi borokni saimano je, tamni sanai democratic system o nije nije awaz ba nijeni demand no raise khaiyang khai bui bo haino nogo tlang thangwi tonwi riya. Borokni je tini je demand khaimani ang bo borok demand no borok je road blockade khaigwi je protest khaimano ang bo support khaibo hai si. As a opposition o chwng tak tong tongo, ang as an MLA opposition o tongo. Borokni road blockade khaimano ang 100 ya, 300 ya, 500, 1000% ang support khaio. Karon omo hai kheno chini Ompi nogoro chwng dipraima nuk tongo. Since saima kha khe chini je formation of block, Ompi block je form phuru simino chini Ompi nogor no ang nai nikha, belai kheno deprive hai si. A deprive no ang tabok as an new legislator assembly ni khoroksa legislator wngwi ang omono nainai, ang opposition ni khoroksa.